Du coup دروك راح نديرو la conclusion اللي هي اخر حاجه في le compte rendu. Du coup, la conclusion تاع le compte rendu. La conclusion تاع le compte rendu دائما وابدا هي la visée, pardon, دائما وابدا هي la visée communicative تاع le texte. La visée communicative ما نجموش نعرفوها حتى نكونوا درسنا le texte. Du coup, ما نجموش نديروها في l'introduction, ما نجموش نديروها في اول جمله تاع le développement, وما نجموش نديروها في التالي، وما نجموش نديروها comme dernière idée تاع le développement. تجي دائما وابدا comme conclusion. Du coup, باش تجيكم, enfin باش pour que vous réussissez la tâche, دائما كي تقروا le texte ou vous décortiquez ou vous décelez la thèse, قولوا هاد le texte c'est quoi, هاد le texte على واش راه يهدر، على هادي، على هادي، على هادي. Vous allez définir le type du texte. كيما قلت لكم, le type du texte ما رايحينش تحطوه في le compte rendu, ما رايحينش تكتبوه, mais كي رايحين تحطوا لهم la visée, ça veut dire فهمتوا le texte و ça veut dire vraiment راكم فاهمين اش راكم ديروا و ça veut dire راكم عارفين c'est quoi le type du texte. Du coup, à ce moment là, l'auteur il va pas chercher: ah oui, هذا دار ما دارش, ah oui, هذا منا ملهيه، بالك نسى، بالك ما فهمش، بالك دارها كيما حنا نقولوا تشامباغ كيما هكا. Non, داك القيس غادي vraiment يعرف باللي انت راك فاهم. كي انت كي درت la visée communicative كنت عارف c'est quoi le type du texte. Mais علاش نقول لكم ما ديروش le type du texte? Parce que بالك تكون عندكم la visée نيشان ياك وال type تكونوا عميتوها. Du coup, vous allez perdre le point تاع les deux, تاع la visée وتاع الاخر، غادي يقول هذا ما راش مفهم روحه. Du coup, toujours دائما وابدا la visée communicative في التالي كخاتمه، وما نحطوش le type du texte في le compte rendu كاع كيما ندير. OK, la conclusion كيفاش؟ La conclusion, hop, c'est mieux. La conclusion, نقولوا la visée communicative, enfin نقولوا, pardon, نقولوا à travers ce document, le journaliste vise à, يعني من خلال هاد، تنجموا تقولوا à travers ce texte، تنجموا تقولوا à travers cet article، تنجموا تقولوا اي حاجه، تنجموا تقولوا document, texte, article، اي حاجه راكم باغيينها. صح، من خلال هذا النص le journaliste او l'écrivain او l'auteur او مانيش عارفه انايا، à travers زعما ce texte, le locuteur ولا اسمه tout court، مش عارفه انايا كيسموه, par exemple à travers ce document، مش عارفه انايا بيبيش vise à, peu importe, mais اي حاجه. المهم هادي, attendez, je vais vous dire, هادو زوج ترومبلاسوهم كيما راكم باغيين. Journaliste ou document, vous les remplacez comme vous voulez. Vous les remplacez كيما قلت لكم avec attendez, avec texte ولا ب le texte ولا ب l'article كيما تبغوا. و le journaliste نجمو ديروا الاسم، نجمو ديروا écrivain، نجمو ديروا locuteur، ديروا اي حاجه تعوضوا بها هنايا، ما كاش اللي يسالكم، ما كاش اللي يدخل روحه. في vise à، كي وصلنا لهنايا في vise à، رايحين نحوسوا على les visées. عندنا plusieurs types de visées. عندنا كيما قلت لكم كي يكون le texte objectif, on s'en fiche اذا كان historique ماشي historique, argumentatif, on s'en fiche. كي يكون objectif, objectif ماذا يعني؟ Objectif يعني ما فيه حتى marque de présence، ما يماركيش كاع la présence تاعه، ما يقول je، ما يعطي رايه، ما يقول انا، ما يقول هو، ما يقول هو، ما يقول حنا، ما يقول non، ما يستعملش حاجه تشير بلي راه لداخل في النص، ما يشارك باي حاجه. Il reporte des faits، يعني ينقل احداث بلا ما يهدر، بلا ما يدخل روحه، بلا ما يمد الراي تاعه. داك القيس تكون la visée informative. Donc du coup, كي يكون le texte objectif, la visée تكون informative, pardon. Le texte كي يكون scientifique، هذه دائما ديروها في راسانكم، كي يكون le texte scientifique, la visée تكون. Explicatif. دايما ما تبدلش. كي يكون le texte argumentatif. هنايا faites attention parce que تنجموا تقولوا à travers ce texte le journaliste vise à argumenter. Enfin مش تنجموا تقولوها، بزاف منكم يقولوها. Mais argumenter quoi? On peut pas dire argumenter. Du coup, كي يكون le texte argumentatif وتكون la visée argumentative, ما نروحوش نكتبوا visée argumentative, non, loin de là. Dans le cas où la visée est argumentative, on doit ajouter une justification. Du coup, en gros, on doit justifier. شا رايحين نجوستيفيو؟ كيفاش رايحين نجوستيفيو؟ رايحين نقولوا soit l'auteur est pour ou contre, soit il défend ولا il rejette, soit il fait l'éloge ولا il dénonce. في le cas وين راكم باغيين, enfin you want to play safe, تقولوا persuader ولا convaincre. Du coup, pour ou contre, مع ضد، مع ضد. Défend يدافع على حاجة. Il rejette يعني راه يطيح بيها. Comment je vais vous dire? Par exemple, نقولوا il défend زعما les causes de l'internet, mais il défend, enfin مش عارفه, il défend internet, mais en même temps يقد يكون il rejette الا كان انسان تاع بكري. Du coup, يدافع او يرفض الفكره هذيك، يرفضها. يعني تنجم تكون مش عارفه انايا يأبى، peu importe، هذه بالعربيه. Fait l'éloge يعني يطلع من شأن الشيء، راه يشكر فيه، يمدح فيه. Dénonce يخبر. Dénonce, c'est احنا نقولوا dénoncer des faits. En français, dénoncer هي انه يبيع زعما، يعني يخبر على حوايج. Du coup, هنايا par exemple يكون يدينونسي يعني راه يخبر خرايب تاع شي حاجه، راهي moment silence، راه يخبر بالخرايب تاع شي حاجه ولا راه يخبر في شيء باش يحطمه، باش يهود من شأنه، باش يطيحه. Du coup, هذه هي. ومن بعد عندنا persuader ou convaincre. هما les زوج ياك هدفهم الإقناع. بصح convaincre تروح للعقل و persuader تروح للقلب، je dirais مشاعر، يعني هي تخرب في المشاعر. كي نقولوا persuader يكون الانسان يهدر معاك باش يقنع المشاعر تاعك. كي يكون انسان il essaie de te convaincre يكون il s'adresse للعقل تاعك، يعني باش يقنع مخك. Donc للزوج هدفهم الاقناع، بصح واحد مع مخك وواحد مع مخك وواحد مع المشاعر تاعك. Du coup, هذه هي، هادو هما les visées اللي تنجمو تحطوهم في la conclusion. Je suis désolée. وكيما قلت لكم تنجمو تقولوا كاين بزاف صوالح واحد اخرين، par exemple incite ولا par exemple inciter, ça veut dire راه يعيط، mais هادي غادي نشوفوها plus في l'appel ماشي دروك. ينجم يكون مانيش عارف هنايا la visée communicative تاعه هو par exemple تنجم تكون rendre un hommage كي يكون كاتبين. هذه غادي نزيدها لكم، ما تحسيش بالك تسحقوها. راكم تشوفوا ولا ما كنتش تشوفوا؟ Ouais. Et là, je crois que je me suis trompée. Enfin, normalement, je dirais même sûr. Mais bon. Ouais. Ah. Du coup, rendre un hommage. يعني أنه رهيتني في إنسان، قادر يكون مجاهد، قادر يكون كاتب. كي تشوفوا نص كامل يتحدث غير على شخص واحد هنا، ça veut dire il rend un hommage, ça veut dire راه يكبر بداك البنادم، راه كيما قلت لكم يثني عليه ولاء comme quoi زعما. Mais bon, هذه هي normalement هادو هما les visées communicatives اللي تنجمو تلقوهم. J'espère j'ai été claire, j'espère فهمتوا و j'espère رايحين تستفادوا. وكما قلت لكم الا عندكم des commentaires, n'hésitez pas à les laisser enfin, si vous avez des questions, n'hésitez pas à les laisser en commentaire ولا en message privé. Je vous dis bisous.